reka tubashimire cyane mwe mwamaze gukora subscribe kuri Mano G official ndetse namwe mukomeje kureba ibiganiro byacu tubagezaho umunsi ku munsi. Gira ngo mwari mumaze igihe mwumva ibibazo bya biri hagati y'abaturage ndetse na polisi y'u Rwanda aho batumvikanaga ku kibazo cya kamera zo mu muhanda zipima umuvuduko w'ibinyabiziga. Nibwo nyakubahwa perezida w'u Rwanda Paul Kagame yabihaye umurongo ngenderwaho ndetse agakemura bimwe mu bibazo abaturage bari bafite. Ni kuri uyu wa gatandatu rero nyakubahwa perezida Paul Kagame yongereye imbaraga muri polisi y'u Rwanda aho yasojeje amahugurwa y'abapolisi bato bari bamazemo igihe ahitwa Igishari. Reka mbareke mukurikirane akarasa. ari uri imbere arayungurujwe na cyo kwitoje niyo nzima ari umuri inyuma. Tuba ya mbere uyobowe na Inspector of Police Emmanuel Nshimiyimana ari kumwe na Inspector of Police Vincent Bigirimana. Tuba ya gatatu uyobowe na AIP Diane Bambire ari kumwe na AIP Doreen nyina w'umuntu. Sibo ya kane iyobowe na AIP Apollinaire Ndingimana ari kumwe na AIP James Mirindi. Sibo ya gatanu iyobowe na AIP Clement Nkurunziza ari kumwe na AIP Fred Ninsima. Sibo ya gatandatu iyobowe na AIP Manase Niyonzima ari kumwe na AIP Charles Bizimana.
iteka tugahesha igihugu icyubahiro. Na AIP n'uri mugira neza ari kumwe na mbega na Bizimana. Isibo ya 10 iyobowe na AIP Hope Mirembe ari kumwe na AIP Emi Mutabazi. Isibo ya 11 iyobowe na AIP Winnie Muteteri ari kumwe na AIP Bernard Safari. Isibo ya 12 iyobowe na AIP Furaha Baje Neza ari kumwe na AIP na AIP Syria Sengaire ari kumwe na AIP Jean Bosco Nshimiyimana. Isibo ya 15 iyobowe na AIP Aimable Nsabira, AIP Alex Mugabe. Isibo ya 16 ari inyuma iyobowe na AIP Jean Christian Kimere na AIP Derek Bucyana. Nyuma y'amasibo hakurikiye Parade RSM Chief Sergeant Karangwa Steven na Parade Adjutant Chief Inspector of Police Margaret Ngiraneza. Nyuma turi imbere ya Prime Minister uriya ni Parade RSM urimo gusubiza karasisi ku mirongo yako neza. Nyakubahwa Minisita karasisi kagiye kwigira imbere. Ndagira ngo nsabe nikagera hano twese duhaguruke turirimbe indirimbo yubahiriza igihugu.